Salut. Des maths. Adon des maths et Peter Huari Gornit diviren ispicial evit Twitch. rentakon badenou prezegenu en an, enfin en an, Ja, en tu. eve amzer, en an nitri, el Ja, m'avait c'est. galvet, neus ket en o, bar Summer Game Fest, mais Ja. sais-tu, neus ket en o gwir, chiwas. Penaos makon gikezik. Boumondra la con maté. Oh yeah, bah, des Pardon, halles d'avant, quoi. Vite poen, vite poen. Goulet de vodi wezator. Mm. De hei. Ar Summer Game Fest a oa bet neuhe etre krogede d'ar c'hwert ar 6 a mizeven hag echuet tampet dorm d'an dek klarom. Evit a aro ka bevo traoù goude neus ket bet c'hoaz en Nintendo Direct. Da square. L'er ma vo evel just un deiziat evit silksong e bars. Ja, il va juste. Puis on eus ket bet evit Microsoft. Mais que sais-tu, ar Summer Game Fest neuze abaden Geoff Keighley nier à l'ensemble traoù tamm c'hoazh an, puis il y aurait Zeland ous en agenda zo bet ket gant origami juste pas meus laret Geoff Keighley et Lennon o deus galvenian Jean-Claude Keighley neuze meus sojet megortos ne ket an vet Jean-Claude pas d'or mare on a ze petra c'hoarvez c'est une gant Geoff Keighley. Ja. Bewa un abaden a oa un tamm a-raok tout-se Ya hag ne manket reret war listenn ar prezegeno, me oa an AG French Direct ya a oa bet d'an a-warn-ugent a viz me. ya ne doa bet war an agenda ya. Mais oa bet ur State of Play ye gant Sony Ya, leur gwere. manus beke Ja. kalstra. Ya. Mais sais-tu, le Denver ça ou Summer Game Fest à Garpez au Goudé. Ja, setu Xbox, Ubisoft, ar PC Gaming Show a tout. Ya. Bah kroget vo gant ar Summer Game Fest matese pe rantoa kreig gant an dral. Bah, vel soñjen ober dre an urs ma oa bet an traoù ma Ah ya neuze war an AG soñjet French gant an Direct. AG French Bah Direct, mais ya, vel bah ke ganti me meus Ja. ket goulet tamm ebet rand da zegeri recap matese e Ya, kishen. bah, war dem soñj lec'h yen officiel an AG French Direct a l'er kavout. N'oc'h an AG French Direct a zo evel just, evel ma c'haller ijinan, ur brezegenn a lak war well c'hoario diorroet e France, me ie e galek. N'oc'h a bet oa c'hoario a oa da skouer gouet e Québec petra vese. Ya. Setu, Salut n'oc'h 3 nito. Le red rand. Puis on se tu devant un chat. Salut dit! Penaos mañ Juanito. Setu, n'oc'h komzet o deus diwar ben un toulat c'hoario, lusket oa gant ur ploc'h a oa ket displijus setu oa ket re cringe a tout, enfin mont dre bet oa fartagino Chiwas. bihan a wechoù memandra. Golor pe Heu, cringe. ah ya. Petra meus merzen meus ur c'hoari an bet Broken Lens, diwar ben Ah ya. ur robot ben a fini ur c'hoari gant diforc'hio oc'hed a glask Ya. je deset difereñs a rak. Ya dioroet gant a red oa dioroet Run The World in Between gant ar streamer encre mécanique hag a zo barz e gravar dro an tresadennoù. Ah ya, Chutu. setu. Modal bezo an ar JRPG Alzara zo seblant bezañ an dra braz a war memes tra. Ya. Ya an voudran peogwir bezo unan a oa o tioren an ankou eti penaos eo an Camellia? vet. Hein? Non. Studio Camellia? Non. Non, an ankou a zo ar studio eus dormet ahe. Ya Petra. digare, c'hoarzhin a ran da Juanito. Ah ya. Ye rale enrolfem ar podcast Da war voaz war ni ran Twitch. ket. Penaos amikor? Oh là là, digare, skuizon. Eruzamment ne vo formet de goudé. Emmet. Alchemy Games, ça sais-tu.
Unan a oa Alchemy Games a zo bremañ o labourat war aktresmañ. Ok. Je tue. Je sais Zeblant plus, beya ur mais aktres braz gant ur budget braz a war. dans Muse a war, enfin, zo ezet on bet gant ar aktrese. Bet oa un doare A Short Hike an vet Cloudy Valley. Ya, Virianne c'hevel deus A Short Hike. damzon je meus gwelet ar c'hoarimañ ar jeu Made in France. Peus oa da morvad oa kalzig ar c'hoarioù. Ya. Ah ouais, jeu Made in France. Ya. Ah ouais, non. Setu petra oa modal bezo un dra evit Architect Life. N'ouzon kere hag ur c'hoari pe un dra micherel pe kaji. Mhm. Hag bo setu drevas quoi. Ba oan toulat traoù evel just mais bo ketud a venegin da c'hoario. Me Mm, plijus oa an abadenn eus kavet oa Ya. Bah, sympa. war an recap velant oa beko The 33 Immortals, pezo souezus, pi Ya, ur jour ket ne fer ar studio egal ar va fer dro. An te faz ziorn. Per strub deus bro Quebec ma tese. ya posube. Ya, pe ur in o doa diorwet neuze ie a rok ur c'hoari an vet. Spirit Farer, meus gret de veso. Ya, bezo daveoù da vro Quebec ar c'hoariban ne ket souezus. A zo un doare roguelike me gant triden a tregont a zo Emulidis Warrior neuze dedenus war. Raven's Watch ie war zeblant hag a zo neuze gant Dir Warrior Curse of the Dead Gods. Neuze a roguelike un tamm mod Hades me gant Pevarden. A Castaway neuze Castaway a zo gant an den eus dioroet a c'hoari un tamm mod flashback a he. Ah ya. Fel just me son jeus netra fenos, neuze vin ket evit lavar an anno. Mais setu a he ar c'hoari Beyond un tamm mod Link's Awakening. Mais Beyond tout war a zeblant gant pevar boss epken. Hag ur mod un tamm roguelike goude. Neus e seblant beat dedenus war. C'hoari Beyond, quoi. Mais ouais, il est cause The Last Moon war a zeblant, meus gret an tamm va bah der, non, der. Ok. A zo an doare Zelda-like ie. Ya. Chotu d'ar pez a velan a he. Ya, ba ya. Bo sur oc'h e oa traoù mais ma fell d'ar e vo tud ar mont a welet. Ya. Ma tre, nous en jet French direct zo ma, nous de guren e kek pel goude ar jeu Made in France, ne he Ya ba. morteze et un tamm vite bachetu a d'ober bouderès et pas d'ar mare, setu pas de miseven. Ya. Tamm ar mare l'er ma avec alza du to. O heulia pez zon doneve e bet ar c'hoario vidéo. Traoù zo a zo bet gwelet abadeno e prezegeno al goude. C'hoario Ya, zo. vel just. N'oc'h pe zo mat ie. War-lerc'h oa Guérilla Collective mais me'm eus ket zellet. Mek en ebeut. Zelet peus ar State of Play? Zellet meus un diveran d'am soñj an de war-lerc'h. Tet eus zellet? Ya, me oa ket kalstra, be oa dreistol Concord hag a zon deure Overwatch, pem en e pem, me a zeblant un tamm beag gant ur mood Guardian of the Galaxy. Hag a Monster Hunter Wilds, gameplay Monster Hunter Wilds vid ar vech kenta, me chetu tout, eus ket un set kalstra wall. Yo. Ha neuze, meneget teus ar Guerilla Collective c'hoant peus komz ar benzeie me... Ket zo bon, ken eus, digoret un dra a lare pe zo ar c'hoariet. se meus zelet al loden, me genre an ur gousket dirak, pe ur c'hoari balatro. Yo betos. Ya. Zellet ran bihan a bihan. Da blanc, je vois... Ah non, ne oa keze Allô? oa super cringe. Ya, Petra? Ba meus kredet gleven ket an out ken. Ah ba un toulet c'hoario zo bet lakaet ar goz war-ne war a zeblant mais eus netra on vefen mod. Non, mek en ebeut. Ba Guérilla Collective a liez o un tamm fentus a tout se ign ar ur show Ah yo. non?
Minke Euh, goudet d'ober farsadeno a tout muioc'h eget ar ewal. Devolver a rendrase, mais guerilla Ah ya collective, Devolver. tu. Non, bah, tu très bien Summer Game Fest, du stu. Ya. Oui, Summer Game Fest, Showbras, Jeff Cayley, nous est Azo Kroget. Gorn, c'est-tu Menegi, Memestra, Stad, Grande Thérèse à voir vidéo. Ya. Arvech Kenta, Arvech Diwea, Ebe Meneget, toutes, pas toutes mes events. Mateze Gant Devolver, y est. Puis un temps hostile, mais je tu Benetra zo Bador Gerig, Heneke Kals. Adresto, les B, un tom, la quête d'Idonon Tapis, juste goudé. Mais dans les beta, Ebe Meneget. Ya. Je tue. Mais zo bezoezet an vije, j'ai kenni zo ken vije meneget. Bah, Morvat et Wabe, Bechet dans Drazede, Arvech Diwea, quoi. Un bla passet. Ne songez la reine ne ce qu'est l'arrêt de bande d'abiou, on abetra juste l'arrêt aya niso zonket gant ar familioù ou bêtiset pen ravesse meus kezon j'pèse de l'arrêt, mais bref. Alors minimum quoi. Ya. Ah, gant petra et kroget meus kezon. Gant Horizon Lego. Sais-tu Huari, Lego Horizon, nous avait fait un temps, nous est kedevel à Huari ou Lego an anveom. Un temps d'Issinvel, Goulet de Zaus. Mais Denben a hortoze andrase d'amjon, je vois voir bingo Denbet, Huari Lego Horizon. Bah, je suis Perak Pass, très seul au Québec Goulet, quand on avait des PlayStation Showcase. Non. On a zo usé. Sous Esus. Ya. Mais Perak Pass. À Goudé, mais ouais, il y a Harry Potter Quidditch Champion, Ya. Bzouab déjà, Huari, et l'Herma Halem Huari Quidditch. Ah ouais, de Spelzo. Il y a, bah, arrête de grand Kebra au trif, en amont, j'ai Huari, Gret, Vida, Arpel, Gomzario et Zouk. Vous voulez dans le. Bref, Néroki, rentré. Avec passant Jean Nano, à Huari, cause, Waket. Fentus, pas vos Herbugel, quoi, mais Waket Stratégal très, quoi. Ah non, mais meus bekaz plijar dur o c'hoari gant ar c'hoari se, n'oc'h Ah, ya, mais plonge... Ya, c'est-tu, mais d'abord, Huariès, Endro, vraiment, c'est-tu, et fait un temps d'Issinvel. Ya, je mais ouais, fan, ce skip Australia. Athé. Ok. Mais ouais, ni Portugal. Ah, ya. Goudé, ouais, Bedargos, arrête, Huari, alors on entend comme Zivareben, et No More Room in Hell, Dao. Mais me soiriez de Kals, gant No More Room in Hell, azo douare, Huari, zombiet, nous avons juste déjà deck 1000. Avec Huari, gant zombiet, et Dauville, Pevar, Varnugen, zon tom Suezus. Mais en Nikenta, avoir on devrait mode Half-Life Dao. Vous avez Rao Gret gant tuta Yulvad à tout. A un temps d'Issinval, le Strauvel Left 4 Dead, Pegurewa Gorektre, a Redwa Diwal Kals, Ragar Zombiet, Pep Zombie a un danger quoi. Padal Left 4 Dead et Red Tena Pepler gant Bern Zombiet. Nous avons Kaven et Denus, a Bewatra d'Aubert à tout à Gewa. Enfin, Huari Matre d'Huari gant Muraini. Et on l'a de fait un nail, a Guspen a nous avons kepen nos begret, mais teaser des bêtes en nail Huari gant Diorain en Nikenta, bah oui, tout la damzer vraiment, mais tu da Yulvad et nous enfin Yulvad. A actrice Robert Huari d'Abea, mais c'est tu vois, mais skipail. Agahé vers Zeblan et Torn Banner Studio, de Adkemere d'actrice, à Gazot Dioruerien, à Huariu, Chivalry Medieval Warfare. Et Pirak Pass, nos études à Gazo Bois Aubert. FPS, mais quand Armou Toast nous appelle à Glost Tower quand no More in Hell mais au curieux trait Dame Jonge et Klaskin à Roariment ma fait d'un million net Roari Endro quand à Roariment. Ok. Je tue. Petra Pus Goulet Goudété. Bah, war Bern treo, mais oa netra gaven de Denus. Hier, pas tout à Summer Game Fest Pus Goulet netra de Denus. Bah, meus kejons, hein, en gwelet... Modal, bah, Bechal. Ah, bio, bageo Neva, ya. Ah, ya, elle juste Neva. Bah, se rendre compte d'Irban Neva. Vous allez comme Irban Petra. Ya.
Bah, Neva zo deus skeudennoù deus Neva an eus gwelet hag un tammig gameplay. Noc'h c'heñvel-tre skipa ur c'hoari dioroet gant skipal gris hag a zo Ja, c'heñvel-tre me gant emgann e-barzh. ja se zo disavel da war Ya, memestra. ya. Noc'h evel just meus ast gwelet penaos zo. Ja, ya, ba ar wech kentañ oa goulet gameplay. Ouais, dam jonj vo plijus memestra. Ya. E touz an trawal ie c'hoant menegi ben afin zo kalzik a draoù zo hag a vandenus. Neuze Star Wars Outlaws zo bet meneget me ahe oa kalz mioc'h a draoù e prezeget Ubisoft evel just. Civilization 6 a zo bet lakaet ar goz diver eben oa ket morse bet diskouezet neuze bezevo eus diz delar. Sevenadur 6 e daouvil pem varnugen. Perak pas, c'hoari plijus a war. C'hoari Dragon Ball a zeblantedin be a rik invel gant a c'hoarioù Dragon Ball mo c'hoari ganto ur blavechou daouvil Ace neuze Meus neus an kejañs timon. paotr Oh non mais wellañ e zo bet deus hag meus kejañs bezañ gwelet se. ar an timon goulet da memez c'hoari. Bref. Eus pezh oa Goude... zo e barzh e pad ar brezegen e oa kalz bruderezh hag a wechoù a start gouzout Ya, peta war petraoù bruderez a peta... Ba goude... bruderezh abaoe En ur sum pep tra oa bruderez, me gure oa ya. tra oa gwirionne... Ar setu oa an ket ahe evit be a diskouet vel a real. Ar c'hoari... Ar beat'em up Power Rangers. Un tamm e mod vel ar c'hoari Tortue Ninja oa bet em bannet eus kepel zo. Ba revo Power Rangers. Perak pas. Un doare beat'em up pixel art. Oula. Comme ça, on RS. Je tue. Zele da ran bun a bun pez oa bet, Ya, mais... mignon. Un des LC evit Alan Wake Dao, Gant, Tuden, Control et Bars, ze fen tuze. Aya c'hoari neuhe diroeaien Among Us. Also deut war a Lorraine hag a oa ar pantan un tamm moutik pegur. Setu oa ket tut c'houni d'or Bernard Rand oton evit disko zo c'hoari, mais oa enfin, damzo j'ai c'hounezon d'or Bernard Rand, mais oa diroeaien setu un tamm bihan, ur stum. Damzo j'ai une chomet de bihan. Evit neuhe kinik dija ar stirat bevat Among Us. Ya. Den Gant bet sapre aktorien o... Mais ya, force petra. Bon, dir hortos, mais perak pas, a gure un tamm diouz ar c'hiz bremañ force peus ar vidéo neus ur stirat. Ya, bere. Dam jonj, ya. Doare ur c'hiz neve, me emad perak pas, bez vo ur stirat Dead Cells o tomb mez ar zun a zon. Hag ie neuhe ur aktrez l'er ma an vet Outer Sloth, peogwir ar studioz an vet Inner Sloth. Ya. L'er ma la reine et setu e chikoren diroarien dizalr neuze boa cool. Enfin, Ya. j'en ai diroar dizalr morvoad no a stourmet a gouzanvet kalzik e a rok kadbers a go deus tapet d'ur bern a ran. A Ya. vraiment doa rede da reiendro quoi an a ran gounet Ya, evit oui. skoazela tu al zemeus kavet brao. Ya, ur aktrez brav hag ya dres wel malarez ba igno o deus merzet o doa bet chañs diroc'h gant o c'hoari hag felde ya ba n'ezont ket trafe an arc'hant en-dro da dudal quoi, evit krouiñ traoù. Yeah. Après gwere e brokus a brav quoi me gav gallet o dije just ba gwerzhañ Among Us betek bezañ o n'ezont ket overwell gant an arc'hant. Ya, gure. Après diskouet o deus un toulat c'hoario me enfin Ya, genre ya, nebeudeilenno deus c'hoario quoi, n'eus ket tud a ya, ya. gomz enfin ouier kere petraoen a netra pe wech. Damzo j'meus goulet reou hag a oa c'hoarioù mo an ven dija quoi, mais ahe oa diskoet oa harpet gante. Ya. Be oa yi goulet peus sonj peus eus trailer Dune Awakening. Ya. A oa deure neuze a oa gameplay bet, mais a oa gidnige an istor. Ya. Neuze a zo vefe un doare Dune What If.
Ja, c'est-tu? Ben fin, doare bet ken stur l'er m'avait fait ep Paul Atreides à toutes Ja. des denus, hein. Negefa les rafanze kento arget just at kemer histoire ar film. Ja, gore. Faut-tu dire hortos. Un trailer zo bet evit Kingdom Come Deliverance Dao, mais a oa bet diskoezet dija. C'hoari ze blant bea cool a war. Et a oa goude. Ya c'hoari Delta Force, nous efan tuze pe yore nous Delta Force are au tombe da zo ar doare c'hoari FPS milourel nul. Mais nebet de vechuzo var gog o deus tenet tout da c'hoarioù Delta Force, c'est damjon j'ai liamet quoi, o deus ran at kemer Ja, an tamm la kado c'habranou var a doare licence Delta Force, nous e oa damjon je da bengata oa filmou gant Chuck Norris, mais filmou an tamm direct ou DVD nul. Vraiment e oa c'hoarioù, mais même oa c'hoariet gant unan var Urziater, var Windows et triwe rape verugen One Beyond, mais oa ket dispare gaierne. Mais tu Navoren et Mestra ne he venegan. ja. Be oa Killer Bean zo ur c'hoari l'er m'ave c'hoariet ur fawen o lachatut. C'est-tu ur c'hoari youtuber damjonj? Ja. Ah bah yo be Wonderstop. Ja. Ja! C'hoari Annapurna Interactive. Mais ja, zo super kevrinus. Bah ya pe ur edrestol e 10 euroet ne he gant Annapurna Interactive. Ja. A gant are o deus 10 euroet ne he The Stanley Parable à The Beginner's Journey. Ja. The Beginner's Guide. Yeah. En ur stum vezantet un tamm pugur barza pezon eus gwalet, n'oc'h ur c'holiet ve ur vrezelourez, enfin zantet ve deus pevet traoù start a tout. Hag a zo enfin a zo barzh bet tout motik quoi, ret e daezi kourtut, enfin genre Animal Crossing quoi. Yeah, Hag le Stardew Valley Animal Crossing, mais gant un twist. Ja, gant un twist. Mais oui, ar kere répéterait en twist, nous m'avait fait juste c'hoari Stardew Valley Animal Crossing, gant un neusement, avait fait un temps, bof. Ja, 3 sudan quoi. Mais a hen ur c'houzout piou a labour varnan a gant on devrait mini teasing a zo e fin a bom bruderez. Et mateze e klaskin quoi. Ja, men ie. Mais bon, Maëvel évite Crush House a zon ket. Gwelet zo. Je tue modal oa Berntra ou evit c'hoarioù zo dijanio, mais ne ket denustre. Mat ker. Oa gwelet mammias ket eno deus kern. Ah ya, ur Summer Game Fest oa ye. Ja, a zo c'hoari newe an dut o deus gwelet Haven. Ah ya. Haven, oui, ket penaos Ya ya. Vet zo din war a leurenn zo ken non? Meus ket jonch. Jonch ket din, non? Ok. Ah, mat se yo, tu dois un tol mouezgal eusus a he. Ya. Ah ya, met just. N'oc'h ba me eus lakaet ze an da soñjal e vuzan pugur ur c'hoari krapat. Meus ket 10 000 c'hoari krapat. RB. War a zemlan e super deus ar c'hiz bremañ. Ya. Pugur damjou eus gwelet unan all c'hoaz. War disket meus goude e oa Mathieu Bablet o labourat war neuz ar c'hoari. Ya, an deorien ver perak zo ur bern c'hoarioù krapat e pegur vraiment an deorien zo genre potret tregon la, peter ar potret tregon la ar maremañ krapat. C'est tuperak, C'est mais tuperak zo ur bern c'hoarioù krapat. Bref. Ya, bah ya. Mais d'abord, j'ai un temps de en fait, déjà, avait réolié dans le trait, puis jusant et juste en d'awarn, cherchera n'est que très semestra. Mais on va dans l'histoire, n'est que mes Non. Mais se tu souezet dombet juste vi chez ur c'hoarigal gant un bennak o krapat quoi. Yeah. Enfin, petra eze c'hiz newe. Ya. Mais bah, Horizon, y est là, ma voix de krapat et VR. Bah, je sais toutes mes vidéos à Summer Game Fest, hein, parce que Woket de. Voilà, zo bemeneget, mais bon. Ya, vidéo de mes Woket en Niguela, force penos. Non. Les morceaux de Race Ordinal, Summer Game Fest, mais grave.
Hen e oa Oh. netra dreist ordinal da ziskwez. Mais bon, m'ave serré dans le studio you, evel juste ne sé kalz ar c'hoarioù da ziskwez goude. Ya. Goude be Euh... oa traoù ket viton mignonne, enfin be Yeah, oa il y avait c'hoarioù juste. A goude ar Summer gant. Game Fest oa Day of the Devs. Ya. Krogadon da zalet, mais genre zalet meus ugent minut noc'he. Bouspen zo ar bern c'hoarioù dre vras e Ya. Day Ya. of the Devs. C'hoant peus komz dir ben ar pez teus kavet dedenus? Bah noten en meus daou draoù am soñj e Day of the Devs, noten ya, noten en meus Petal Runner hag a zo ur c'hoari a zo noc'he neus Game Boy Yeah, penn-da-benn. goulet rantse. Ya. Noc'he meus kejañs mat petraem e vez ur meskach, Tamagotchi, kas Wow. traoù d'an dud. Enfin be oa seblantoù kad ur bern traoù war za d'ober Mhm. hag bah just an eus a blije din kalz quoi. Ok. Ja just. Hag noc'he Cozy Grove a zo ur c'hoari zo deudemez e daouvidoù Nouarn-Ugent e Reggie-Kourt az manto pouze enfin Yeah. merzen meus n'an ven ket ar c'hoari-se me deud emez pell zo. Ha deuio emez oa vid an dud o deus Netflix ar c'hwi war an Ah, Netflix yeah. Games machin. Yeah, yeah. Ver pellgomzer neuze. Ya setu. Très. Setu tout pezh meus reliet. Bah hem eus ket goulet, me va recap evelan oa koz Screenbound. Hem eus goulet tut o c'hoari gant Screenbound, ouz an ket ma peus goulet videoioù. Az ur Non, n'eus ket. c'hoari doare c'hoari kentagour, saven 3D, met an duden neus ur Game Boy gantañ. Neus e var ar skram ve goulet neuze ar bed hag ar Game Boy, a c'hoareve an daou va ar memestro. Oh là là. Ha neuze zalit videoioù va kalz esor e da gompren gant videoioù, me ya ur sapre torpen, hag an enebourien in nemet va ar c'hoari Game Boy, neuze rede mera an daou, pi ar c'hoari Game Boy ze daoude, hag ar c'hoari zo e 3D, neuze rede bezo un afer gant Oh. setu an donder, ha neuze rede zelet var ar skram Game Boy vi gout plerman enebourien, ha neuze lammat var ne, me erbet 3D, enfin bref. Ur sapre c'hoari luzet, Mhm. me dedenus e ar concept, quoi. Ahet neus Ya, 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 c'hoari ya. al ebet mosse, hag me setu kit da zelet videoioù eus Screenbound ma fel d'or golet penoze. Dic'hort eus war. Mm. Dam jonj moa gwelet trawal... Eus un DLC da A Little to the Left, mo perak pas. Ok, cool. You ar c'hoari Afterlove EP, dija ur c'hoari Ya. indonésian, pez na c'hoarvez ket aliez, bepre de laouen, be oa c'hoari eus malaisian oa gret kalzig a ver siye blaso. Me ahe indonésian hag de an tamm c'hoari lusk hag visual novel, a ze blant Ya. moutik tre. Pellgargen meus an tamm va. Ah, selten. Zouezus. Ya. Achetu tout d'ar pez avel an ahe va recap meus kavet dedenus. Ok. Setu tout devidounier. Ya. Ok. Goude oa an Devolver Digital neuze meus ket zelet c'hoaz, ate. Non, mek nebet meus ket. Mais les meus a recap. Ah, be oa koz eus Ya. Tenjutsu. Goude a petra e Tenjutsu vikezik. Na ranket? Neuze ur c'hoari diroet gant un diroer an vet Sébastien Bénard. Il an vet Deep Night var an internet hag a zo neuze game designer pena Dead Cells. Ok. En doa ie diroet Nuclear Blaze. Moa c'hoariet e stream. Ur c'hoari l'er ma veze red boa red laha an tan. Ah, ya, setu. Tenjutsu a zo ur c'hoari Tom Karate em gant roguelike dem jonch. Neus an trailer zo braotre zon doare animé a gantan. Hag evel just Sébastien Bénard a zo barektre evit tout ar pez o Gamefil et tout ar pez o bevad braotre gant ar skram o froumal e fejou e pepler evit gwirone sant tout et ar pezrez a zo talvoudus, quoi. Mais tu gortoz a rand Tenjutsu, puis on a pije din e c'hoari oual. O kavout rand cool, et ve fait de daben da gad an emglaou gant Devolver Digital a BA an an, quoi. Pur en den kaji unan, quoi. Ya, ya.
Je tue. Ah, noté de musier, tu sais, t'es pas noté de trauma, thésé? Muskit. Mais ouais, Possessors. Also, noté gant dioroerien Hyperlight Drifter à Solar Ash, en fait, Third Machine. Mais moi, plus j'ai dit une case Hyperlight Drifter, ou un doré Zelda-like. Parce que Solar Ash, mais des mes neveso, hag bezo de c'hoari allié en fait Hyperlight Breaker. Also, un tom Hyperlight Drifter, mais 3D, Ok. Hortozan. Mais he oa Possessor, a ouzo un doare Metroidvania, pe Counter Cinematic Platformer. Az blant BAD Denus, que vous daran, Soazus, fait kemen ar actrice sous Ganto. Dreso les croquettes gant Andy Roer Hepken, ze m'envoie des bracelets d'Artudu à Bawe, puis en maïno labourat var daouari à mestro. Me sais-tu, qu'avait Mose Denus. Bah, cause ou des The Crush House, y est un Devolver direct. Ah, ya, sais-tu, Pera, Ze ok. rales komz dir ben c'hoariman, pe ur teus gret an Mais temps va. ya, Diverso. ya, diverso. Kit da welet ar VOD, ma fel-dar. The Crush House a zo n'oc'he c'hoari a zo bet aliet din gant an noz, peogwir e war on e plivni ar nabadenno gwirvoud nul. N'oc'het tremenra a c'hoari e naonte gape war ugent, dres ba pache kroget an traoù doare Big Brother, Love Story a tout. N'oc'he e ver e karg deus produi an abadenn. N'oc'he barzh un ti, tud a zo barzh un ti machin machin ret e filman drama tout se. Pe historio kante a tout. Yeah. Et oc'he n'ur gregi ar c'hoari oa just ba klask filmañ hag n'oc'he gant palio bemdez ret e plijout d'ar zellerien a blij dezho an drama d'ar zellerien a blij dezho tramantra a tout. Tu zo da brenantreo evit lakaat e c'hoar vefe traoù barzh an ti, lakaat ar c'hoarierien da gaugeal a tout se. N'oc'he Bah, an zavran bet un tamm dipitet gant an tamm va evit poent, me te lâre oa traoù muioc'h meta Ah, ze, barz a ze oa disposer trailer. den trailer, quoi. Mmh. Oa doare tu t'inval, enfin, m'enva de doare kemenaden var an abadennou mosse, Ya, quoi. ya. N'oc'he fin an tamm va war ze blant c'hallenkat emglev gant ar c'hoarierien evit Mm. film enfin goulennet o deus din film an muioc'h-se a tout, evit diskouer skeudenn diante vese a tout se. Pezh oa bet difennet din e reolenno er pengentan. N'oc'he setu. Sur Perak Yeah. e gwirionez n'e kefal ar menos met just er pengentan e un tamm gorek evit da gregiñ, quoi. Yeah. Yeah. Neufi. Et Devolver zo bet diskouet DLC evit Talos Principal DAO a Cult of the Lamb. Hag Hungerfoot, ye a zo goz za c'hoariman a bawe el war, men ket den esroaz. Met dre vras gant Devolver vet ket diskouezet kalzik ar c'hoarioù peogwir a lodenn bena a zo just a war o The Resketch. A zo un doare bruteladen eus gant terez ar c'hoarioù vidéo, neus ket golet troaz tir ben petra oa ar vechman. Simplement. Lié eus komzet dir bet an NFT travelse. Ya. Tak, mat ker. Hag war l'année oa dir bet an dia dam jonj, genre dia evit ober ar c'hoari peus c'hoant. Ya. Ze c'hallfe bihan c'hoazh Ba nous on ket. simplement. Ret vo mont da velet vid an drase. Ya. Bet zo tre on eus c'hwitet, fin on eus tremenet me peogwir on eus kezet tamm ebet bet oa ur showcase diwar ben an accessibility. Ah ya, kure. Eus on kere pezh ur c'hoarioù zo bet lakaet en a-raok barzh an Non. bremañ. Ha te c'hoarioù zo bet gwelet da vare all. Ya nous on Ivez. ket. On ket kestennerien a vicher. Mmh. Me setu ken korz bet oa un toulat sujet-do vese a oa un tamm lakaet war well bet oa c'hoarioù latine-amerikan hag c'hoarioù gant merc'hed e penn Ya. an ar strollad diroiñ, me em eus ket sellet an daou-mañ ken nebeut. Ba ben a fin d'ar zadorn oa drestol c'hoario dizalc'h mosse hag prezegennoù bihan. Ba mem eus digoret a recap evit an ol brezegennoù-se neus etu zo komz dir ofan. Puis krogade gant ar Ok. Future of Play.
Nous Euh... à Wholesome Games evel just. Ja. Pugur e plijni sur 3 Rio. Me be oa tra oa meneget d'aver eo al pur da skouer be oa After Love EP. Pe Caravan Sandwich a zo bet gwelet ie Maar dan komt ze ben naar Wolsam ya, machin, hein. Ok. Tous. ya, digare. Ja, digerier on a recap vite lia. Hmm? Ok, ja, nous er Wolsam. Ba ya, goude ze ba ya an Wholesome Direct a zo noc'he 3 Rio moutik war rep Fulster travessier alies 3 Rio dizalc'h memes tra. Ja. Setu noc'he kalz trev a c'hall din. Mm. Noc'h ya be oa After Love EP a oa bet diskouet. Caravan Sandwich a oa ie bet gwelet e pad an AG French Direct mateze? Ok. An troulenn a ran ket eulodenn d'ar skipel gal e da gadarnad. Moutik se blant be a c'hoari avat gant Ya, ya, rannik moutik hag ba c'hoari aventure quoi. Hag ya. ja. Setu ba ur bern trev evit jiko randu dal pourmen ober war-dro loened n'ouzon ket bo trevese. Ja. Petra am eus me notenet ba On Your Tail ma gwelet oc'he hag e goude em eus pellgarget an tova Ja. da skouer. Tracks of Thought a zo deudemez, mo peujont ma klasket an tañva war lenne pe ar blarog zoken. Ja. Hem, Setu ba neus hag eo bet evel just bezo ar c'hoari eviton an vet Tiny Bookshop. Lec'h ober war-dro Stellario. ur stal-levioù enfin c'haller kas gant an auto quoi. Mm. Setu hag Rooster evel just ar c'hoari tro-dro da loened ar Zodiac Synod. Ah ja. Fin Ja, bravo tre ba arvel eus liva dur Yoshinad quoi. e adrez brav-tre. Setu Rendell zo ur bern traoù eus notenet met n'int ket dreret Ja, gwelet ran oa koz eus Dungeons of Hinterberg pad ar Wolsam Direct meus klasket an demo meus ne ket ken Wolsam ze pe yo eret memes raskei ya. gant eus vilet. Meus klavet sympa, un tamm setu vibe Zelda, pur un tamm val donjon nou Zelda, beuz loden luzia del lou hag loden em gant nou. Me bourgoudet dom kebet, setu meus kebet un effet waou c'hoant meus prenadeiouan. Ya. Me brav a war. Ad Denius memestra. Ya. J'ai du tout vid ar Wholesome Direct. Bon ya dam soñj. Ok, gout ar Wholesome Direct oa Latin American Game Showcase, vel teus laret, neuze a la kevarvel diroerien a oa e broioù Amerika Latine pe a oa o tont oa diaspora ben afin Amerika Latine. Ze meus gwelet un nebet, me meus ket jonj kalz eus ar pez oa bet diskouet. Chiwas. Traoù de Denius oa. Setu. Ok. An o adzelet un tamm ar recap da velet zo traoù a din en dro. Jonj ket din. Deus ket gwelet. Meus ket. Bon, ur zelet ouz ar recap deus netra. Eus eus netra ben fin. On kebet da ket ustre. A goude a Latin American Game Showcase, neuze, oa just war an dra gant mec'het e pen ar solat, ze peus zelet. Ya. Non meus ket zellet ken nebeut me merzen meus pa oan o stalian tañva o goude e oa c'hoarioù zo a oa bet meneget
ebers noch oan pemeniget en AG French Direct, Ja, pe Wholesome Direct a tout. ok. Ra gwir alies ba prezennet zo a zo enfin an traoù n'int ket dret o kloton gant ur brezegen hepken quoi, mais Ja, evel just. c'hoarioù zo Ouais, a c'hall e meur adem evel just. restol vid ar c'hoarioù dizal. Ya, ya. Ok, c'hoant peus komz ben c'hoarioù E6, pe... Ah non, non, Ok, non, digarez. ouais, putain bet. Neuze goude ar Woman Led, oa ar Future Game Show. Ya, Zelet teus meus ket. ar Future Game Show. Zelet teus ar Zelet recap. a ben ar Meus gwelez un tamm. Bo ket dreist ordinal ar Future Game Show dre vraz. Bon, ne ket... Ne ket loden brasa... Ne ket un dra super braz, mais var zeblom ma koz eus enotriad la song. Ah, meus gret an tamm ba. Ok. Gazo war Steam. Enotriad la song, gazo un tamm Dark Souls me gant eol. Tu vas très ben et broyou ar mo kreiz douarel e Italia bo Spain tout ze. Enfin, a Ok. wenet. Dressol gant Italia. Mhm. Mais d'ar Souls-like mestra. A wenet kenter gant Bloodborne. Tamm evel... penaos The Lies of Pi. Yeah. Lies of Pi, eus ket zonj. Enfin bref, ar c'hoari gant Pinocchio, ahe. Yeah. Ba oa ia wenet kalz gant Bloodborne, miur get Dark Souls. Klasket meus, me oa ar guden un tamm a gorek tre oa c'hoari war meilleurs ater, ne oa ket pli justre. Me mestra oa ben o choumad, me an tezve, setu, oa ket mestroniet pen da ben, hag un tamm vel tendu da glas kober c'hoari Dark Souls. Ya. Bah, ne morse venet on ken mad a Dark Souls. Mais a From Software, From Software a ram mesroari. Ah bah oui, ugen là, ne hevel just gouder mare et dies ober ken mad. Ya. Mais, Mestronian bezañ. ja, j'ai tu. Mais j'ai tu, ma fall leur Souls-like, gant ur bet gant mieux Alice View. Perak pass. J'ai tu dam jonge ar pez meus de tenet. Ya, ba c'hwez allant be oa c'hoari Starship Troopers, Ah, mais ya. Warhammer. Warhammer zo bet kalzik ben fin Ah, meus ket change. Mais ar c'hoari Starship Troopers, c'hall an komzantant diver eben ben a fin, e oa a zo o vea diroet ba oe pel a war. Ah be oa bet dija un demo dam jonge pen dravese pe streamoyen o c'hoari. Ah dam jonge, it bet un tamm spontet gant Helldivers DAO. Gaz o Ya. c'hoari de mez neveso hag a zo pen da ben a wenet gant Starship Troopers. Hag var ar zelan e gwelloc'h hag ar c'hoari Starship Troopers, quoi. A pez un tamm dommaj. Mais j'ai tu deux enquêtes petra vogret gant a c'hoariman, mais red vodeo be gwelloc'h eget Helldivers DAO. Ya. Pez vodiez. An heia Warhammer, oa be oa dreistol ar c'hoari Warhammer Space Marine DAO. Ya, setu. Ouais, goz. Jonch ket efe c'hoarioù Warhammer all er maremañ. Ba n'em a oa ket unan a oa kinniget French Direct. Oh, Just a posube. war Posube, hag posube. oa zouezus. Mais dam jonj oa ket memes hini. E koulskoude meus an ti oa Space Marine. Ba meus ket jomz. Digarez. Kudenn bet. Kudenn bet. Ah, Nobody Wants to Die, zeblant dedenus, petra eo. Gaz an timon on var Future Game Show, mais oa ket an nimad. Chiwas. Future... Bah, mont rint a zalet me petra eo Nobody Wants to Die peogwir ur polar e New York en dazont a tout dystopie Ah, machin. Gallout dra plijout din. yeah. Gwirus. Nobody Wants to Die, teus laret? Ya. Ya, Cyberpunk tre, quoi.
Ja, Jean Moss, Zantra Cyberpunk, muss ich. Ja, bravo, Huspen. Hehe. Hag model c'hoari neveg gant skipailh The Quarry hag Until Dawn oc'h ur c'hoari spont. D'amzo, j'ai remake az Until Dawn, zo ken. Ah bon? Ja, neket? The Casting of Frank Stone? Ah, non, ok. Mate zo an daou. War-zemlan e barzh bet Dead by Daylight. Ah, ya, ok. Un radis an vel c'hoaz. Me un dra diseñvel, ya. Ok, N'oc'h ur ok. c'hoari spont gant un istor, enfin an istor zo a bouez, quoi. Ya, ok. Evit diferent evit diferent Ya, bihan-tre. ya, ya. Ouais, si tu veux goude c'hoarioù supermassif, zon tamm mezre. Me in d'an ebeta ne... Le reont ket kemen ar c'hoarioù e beuzet an dut hag zo re aneo hag e red de zeri ar studio evel unan al. Ouspenn kousoudet supermassif d'am jar marrement une ket super... une ket yartre. Ah, Spius ra en dro vito. Me gure ya, un tamm bepred d'ar memez d'or e c'hoari, quoi. ya. Ma jammais c'hoariet gante padal c'hallfe plijout dimateze, me Ya, memeus alies zelet-tud o c'hoari war Twitch ne un tamm memetra ar c'hoari justu. ya, ba ya. Perak pas ouspenn zo reouz o lies c'hoarier. Fentus c'hallfe beer. Ya. Sais-tu evit ar Future Game Show? A goude neuze da echui oa neuze ar Xbox Game Showcase. On eus sellet war aon. Me ya, gure. On eus streamet. On a streamet. C'hant N'oc'h peus... an nom a me o tizolo intre da skouer. Ya, barret ur astar. Pegur d'am jonj, son ken zo ken vo c'hoaz ar Twitch. Vo Bah, embannet... ah ya. Vo ket Ya, laget me war da YouTube. ya, me après ma zalit deus ar VOD Twitch Ah ya. e c'hallit distreiñ da zet deus VOD an Xbox Showcase. Ya, me o Goude. de chile war podcast da skouer. Me ma c'hoc'h o chile war podcast. Ya. Un tamm e gredi, ouais, digere. Mais neuze oa bep sortra, be oa un Doom neve, be oa evel just ur Roll-off neve, la on ma oatu lac'hatud a Vilverne, e brezel ar golf, evel just pe ur petra gwelloc'h hag et ober ur c'hoari l'er me oret lac'hatud e reter kreiz ar maremañ. Nous on ket. Stalker daou? Stalker da, oui, a neuze c'hoari dioret e Ukraine neuze oa neus bet un dioret un tamm bluziet, me zo yomez ben nebeut. Ya. State of Decay 3, Dragon Age neve, Dragon Age The Velguard et distro e BioWare, mateze gant ur c'hoarima d'ar wechmañ. Michans o deus gret un tamm gwelloc'h eget Anthem neuze a oa ur c'hoari diwea no gret reus braz. Un DLC un tamm spawn evit Starfield a oa dir c'hortoz. Ah ya, gwir. Tamm Starfield e mod Dead Space. Ya, ya, ya. Traoù neve vit Fallout roezeget rivugen, peogwir a berz bremañ gant ar stirat Fallout. A ze blant mad, c'hant me fe... Ar stirat? Ya, zelet d'outi, Ya. meteze. Ya, ya, me ige. Mem eus ero ket dir c'hoant c'hoari, me Non. ar stirat e blant cool. Ya, South of Midnight neuze gant gameplay. South of Midnight oa bet tizet pel zo, ne c'hoari un tamm gant no stop motion e c'hoarvez Louisiana, setu ar bayou e... Neuze gant nergelc'h vek e gouet alies. Neuze ar gameplay a ze blant un tamm klasel, ur c'hoari open world, vel ma vek goulet kalz aneo. Mais bon, setu perak pas gant Ya, an ergelc'h zo an ken ergelc'h cool. dir c'hortoz. Pet a oa Metal Gear Solid Delta. Neuze ur c'hoari Metal Gear Solid... une eus ar pena ep Kojami, quoi. Et Kojami. Kojima. Kojima. Skuizon, eus laret. Ya, n'ar pe gwir eus ket komprenet mat hag eo remake pe c'hoari nevez pe... Enfin... Me ket sklaer me Non, gant. bon, chez c'hoari neve, hein. Ah ya. Ya, ya. Ah non, gortos. Ne ket dur. Bozo lan... Non, un remake MGS3. Ah ya, setu. Setu. Me oa ket... Me meus kavet oa ket sklaer. Non, qu'est-ce qu'un tambet, mais bon, va, évidemment, dut, un arvemaz Metal Gear Solid doit en at.
Ja, Pegur bezo Snake Eater, mezo Snake Eater et MGS3 nous ont quête. Bref. ja, mat se. Bon, c'est quoi MGS, Goudé ou Apetta. Zo bet Doom The Dark Ages après. Ja, mon egen meus déjà, de me change. Ah digere. C'est une bête. Un remake Age of Mythology, ah ouais, a zo bet rev ze gwelet gameplay ar wech kenta. C'est zo unan Konami. eus Konami pe Kojima. D'abord, je me masquais dans le DAO, ya. Konami, mais hep Kojima, juste war. Si tu crois une Muscals Age of Mythology, pa oan Krenart, he mateze, velin. Hag Perfect Dark, ye. Pet kenta, on eus ket kavet oa Perfect Dark, pegar oan douare... Setu, c'hoari Cyberpunk, ben fin. Di c'hortos, zemzon, j'ai vo disanveltre eus ar c'hoari Perfect Dark kenta. Ja. Tet ar c'hoariet? Non, ma Non. ket. Jons meus kalz deus ar bruderez a tout pur d'ar marese oan koumanantet da Nintendo Magazine hag alies oa bruderez vid ar c'hoarise hag on oc'he ah oan tamm dedennet me war meus tro ze radiant ha tout se. N'oc'he me jammez prenet ar c'hoari me de sachet oan me n'ur c'houzout mat se c'hallfe pas plijouti. Ja. Ja, nous a he, blanc BA, bah, setu zemzon, setu eret distaga un tamm eus ar c'hoari kenta. Nous on ket, Ya, mais c'est ba, liam besoin de gant istor a zo skler a war, mais a fait gameplay c'hoari setu FPS. C'est bonne classe loir, ben fin. Ur bern tud dija o klem diwar ben neus an duden. Oh, Evel. ya. Mais bon, vite pe c'hoari, ben a fin zo tu do klem divar... Tu su pas eus ur va wes ar c'hoari zo tu do klem. Avec maneke d'an terrenoise. Fable a zo bet gwelet ie, ur gomz eus ur c'hoari la ma vet do klem gant neus ar ma wezet. A zo bet gameplay ie. Dem jonch zo bet gameplay. Ne bet ar gameplay. Non, mais Drestol ur Cal cutscene, ouais. ya si tu gant Pimoa an aktour? Eus ket Je crois que zonch. c'est unan bennak brudet, non? E dem Filmad. jonch, ya. Ya ur vouez a anven dija. Eus ket zonch Ya, piv. petra eus lâret? Ah, m'eus ket jomz. Non. Mais setu ar c'hoari gant a zeblant kad kaldig a fent. Ya. Nous on ket ma vez zo c'hoaz Peter Molineux labourat ar c'hoari. N'on ket tamm ebet. Bref. Pet ar c'hoaz... Ah bah Life is Strange Double Exposure, ma deus rand komz dir ben ar c'hoarimañ. N'oc'het se war prantat lec'h on bet pur on eus gwelet Square Enix? N'oc'he on re petra c'had bezañ goudet Deck Nine n'oc'he oa sur oa Life is Ya. Strange. Ah, N'oc'he ouzhpenn ket oa mouez Max Clofield. ya! N'oc'he oa super iskis. N'oc'he oa war me petra pe n'hall ket bezañ un istor gant Max. Dreret un dra nevez ha tout se hag nann. Life is Strange Double Exposure a vo mat ur c'hoari gant Max evel arrozez. N'oc'he setu hag Goude, war deomp bet o ya. kenstur. Bah ya, neuze stagard a souer na ket ur bet kenstur a zo savet goude un divis peget, enfin nous on ket peus zo berteurienou. Ur bern tud a jonj vo gwelet tudeno deus ar c'hoari kentañ, Ya. me'm eus tra tout. Parce unan eus ar bedou ket bar zegile, pe Setu, ba ya morse. forzh evife sur war faot ar bennak vete. Ah, de denus ralbe, c'est zo Ya, skler. ya. N'oc'he he c'hallout ar wechmañ a zo klevet an dud var vo komz pe farmenn Nous eus on ket kontinuet peus ket gant ar eus ket a bonbeti. dileta an trailer. Ben a fin n'oc'he krogolaat penaos nañjamez da implioù ma gallout ken ha tout se n'oc'he barzh ar c'hoari kentañ gallout Max a oa gallout Distreiñ penaos amzer. distraien amzer Ya. evit cheñch an-tre. Me oc'he meus bet da zantimant oa muioc'h gouest da glaouet mouezo tud te var war c'hall lârat traoù un tamm muioc'h vel True Colors genre an tout an en-dro quoi. Ya, mat se. Ha teze faziañ me ar zantimant se meus bet. Setu neuze e c'hortozomp ar c'hoarimañ. Ba ya, ba just hag n'oc'he c'hoari
Dontnod a ze blant super cool, ne ket bet meneget tamm ebet, me a deuio ivez eme ze fin ar bloaz, n'oc'h e Ya, bevo ur bern c'hoarioù a blij din gant o stirat gant un istor e fin ar bloaz. mm. Ah! Ya, ya, ya. Modal zo bet laket ar koz neuze c'hoari Indiana Jones. Ya. Ve gwelet veze mad Indiana... pe oa ira a war c'hoa gant dresol gant ur filmik. Ya. Avaout ie un doare c'hoari mod Skyrim a zo bet diskouet a ze blant beat denus war. Assassin's Creed Shadow, mais a vo gwelet kalz muioc'h e gant Ubisoft. Hag One More Thing a oa neuze c'hoari neve Gears of War. Evel just, vel ma c'hallit ijina oa am dirolet gant ar c'helouze, ni hag a zo zone Nile gant Gears of War. Ya. Ne ket gwir evel just. Ya n'oc'h e me en Xbox Showcase e c'horzh an tamm an traoù dizal ar peogwir Xbox ma mostra a lak war well traoù dizal cool, me Ya, ar rendement zo bet un tamm berr abalaman. ya, N'oc'h e bezo bet oa ur c'hoari motik tout ma c'hoarier a logodenn an vet Winterborough mhm, a ze blante un dra un tamm penaos chom bev, enfin ya, Dawnstar un tamm. Hag ur c'hoari an vet Mixtape hag a zo yep en da benn ma stil ur strollad krenarded ar blaouejo pevar-ugent ni nanana. ya, Setu n'oc'h evel just pep tra a zo barzh ma roll c'hoantoù. ya. C'est tout de suite Microsoft. Ya. Evel boaz un abadenn ba zorvedmañ, luskenmañ, enfin plijus da zellet quoi. Ya. Ya, bah Microsoft zo bet près de setu ne kevel ar Summer Game Fest, là m'avait pas d'études da gomz ahe juste trailer world premiere, day one Game Pass, machin truc, hag eus demeze ne baouesket quoi. Ya. Gavant du sort da zelet eget Gilaouz Joff o l'Ar Force Petra. On zavant. Peulad ur bern mignoned meus Ya. chilet ped ur c'harder. Zelon mouz streamoyen ur Robert Van c'hoari pe zon ket petra. Hmm. Goude, just goude Ubisoft Forward war PC Gaming Show, ne c'hoarid me ahe gant awa gant farsanou cringe bep. Ouh. Befe charok pe proari ne oa un drugar eviton, mais ah là là, bepre d'amzon j'ai gant aratosker o kavout ar farsadenou avait fait un muia genus possible. Doare zon ket ar genstri vadek m'en vat gant ar Future Game Show. Bah, oa ket fall, bet oa kalzig a c'hoarioù, mais kalz zo ken, neus zon ket me sonj ne holl, bet oa Street of Rock daou ne an ikenton o puchet din kalzik. Doare roguelike, mais tamm o GTA. Ok. Kalzig a draoù yet dir ben Stormgate, zo c'hoari gant tud eus labouret war Starcraft, a ze blant be a rik invel o Starcraft daou. Zon doare un tamm en enor da c'hoariman, a zo bet dilezet pendaben gant Blizzard. Peogwir piv a c'hoari gant RTS da vilpe war nugen. Pet ar c'hoaz zelet a ran ahe eus al listen, n'ouzon ket ma poste zelet... Ket hag ur c'heu allant ket kemense adreoù bez an doare Palworld un tamm? ma teze, bet o c'hoarioù Survival Craft so bet an toulat me l'arnit. Koz ebet de dir man Cataclysmo. Goudarit peta c'hoariet meus gant an va Cataclysmo hag a zon doare Tower Defense a zo dedenus war, met diestre. Ya. La mere Voilà. sevel, ben a fin sevel mogeriou a tout, a mera, bezo a loden, pa d'an noz, ben a fin zo ene beurien o tagan e an Tower Defense, a pa d'an de, un tamm ur City Builder, la mere de Bervardro, ar peau blanc, a tout. Chetu. On eus o len a he pet a oa bet. Star Trucker c'hoari Euro Truck Simulator, met en egor. Perak pass.
Oui, c'hoari spont bah, diazez war an istor Still Wakes the Deep Ya, war rig c'hoariman an war azelet. aia o Ya. tremen war un doare sorven d'astum petrol arre. Ya. Ze blant plijus war. Neuze tamm Lovecraftian peogwret tre ben Ouais. ket an dourn e dedenius. Tra diaven Dwarf Fortress, neuze ar c'hoari l'er meoret kaout ar bak mipem muier stumadur tribla evit c'hoari. Mais ze blant be a gwell ar c'hoari ar bet ur rechtos komprenet pez e c'hendro. Gwelet neus gameplay evit The Rise of the Golden Idol. Neuze Ah! ar c'hoari neve gant tuto deus gret The Case of the Golden Idol. Mhm. Ne oa bet un teaser, elle a ma veze goulet skodennou un tamm bravor, ahe war an trailer meg ave kajit ken vil a garok, men ne ket pixel art ken, quoi. Yeah. Be ar penou an dud zo bet pred ken, mais d'abord, enfin, tu ar stil grede ar atosker, mais zo bet pred ken vile, quoi, grede vit bea un tamm displijus da zelet to. Mais j'ai-tu besoin un démo a zo c'haller ar c'hoari gantañ. Modal ie ko zo bet dir ban Windblown, ze c'hoari neve, dir warien Dead Cells, me real, zo tri, bezo an fin zo tri studio a la rodeus gret Dead Cells, etre Evil Empire, Deep Night, Aneuhe, an ini neus kroget gant diwren hag a zo Motion Twin, jatu. A sejout un tamm, eus ket kalz trawal. Toujours ket revet kalzik trawal, par meus ket Alors dazo. Bern trawal, ouais, RPC Gaming Show, mais bon. Ok. Je tu. A goude neuhe oa an Ubisoft Forward. Zeletteus ouz an Ubisoft... Oh là, zeletteus ouz an Ubisoft Forward. Mais kont Kezik. in peptra, tornoz. Ebe, oa ket kalstra, oa, pegur Ubisoft evel just neus nulet d'an varse draktresou e da ovil Trivernugen. Bave nulet draktresou, ba neus ket kalstra ou da ziskwez en Ubisoft Forward. Neuhe krogede evel just gant Star Wars Outlaws, hag a zo c'hoari bras da zon. Et bel Star Wars, c'est blanc de BA illustré, un dit dans Zaf, ken display jusqu'avant Ubisoft, et me se rendre mesra d'Oregon Star Wars Outlaws. Dreben he bedou un tamm un Outer Rim et Star Wars de la RD gant tout ar stro la joue a ratra o mez lezen, et pas ne he apprentad en Impaleries. Yeah. Ne he veke c'hoari an Jedi, ne he setu chanchra un tamm. C'hoari hag an dedenius, ne se golet vo, an chom a ran mestra un tamm klas a ran chom e bea rea ipet mestra, me golet vo. Den vraz ye zo bet dir ben Assassin's Creed Shadows, ar c'hoari Assassin's Creed a zeu a dreben e bro Japan. Yeah. Et la ma voiture c'hoari ne he pe ur shinobi an vet, meus ket zonj penos Naome pen ar vese. Ok. Japon ardez ne he hag a zetu a he gameplay Assassin's Creed ne he zetu la rendu tadran. Pe c'hoari gant Yasuke ne he a zo un tamm ur vojen divar un den eus Afrika a oa deut e bro Japan hag a oa deut da vea un tamm neuze n'ouzon ket petre ar ger resis, mais a oa o labourat evit un outrou japonat. Nous a c'hoari ur samouraï, nem jonj neus ket a brouen resis oa samouraï, mais setu ur vojane evit da vea neus ket kalz a ditourou diver eben, mais nem jonj zo bet ket kalz a animé hag a vanga diver eben, dija un duden an avezen mat e bro Japan. Sais-tu. Hag a neuhe a he veze diskouet gameplay neuze un zo ne ket tamm ebet ur shinobi, flastra ra an dut gant ur morzol braskedan. Evel se a zibab un tamm etre an dao gameplay pe e mo de fufu la radradra pe e mo de bourrinos flastra an ol gant Yasuke. Neuhe, bon. Non ket boaz da c'hoari gant c'hoari Assassin's Creed, me bevech kavant de denus elet un tamm pez vek indiget ganto. Yeah. Je tu. A goude petawa ne beud a dra o c'hoari Monopoly, setu ma
Ne blij ket ur ar c'hoarioù e kavit plijus Monopoly. Dija Monopoly estum bouest zo dirouz an vus, neuze gant ar c'hoar video nous on ket petra c'halfe degas. Traoù evit Skull and Bones ne evit an triden diwea a zo c'hoaz o c'hoari Skull and Bones. Ah be oa ie neuze loden diverben tout ar c'hoario Prince of Persia pe gure pemzekla Prince of Persia pan dravese. Ah, ok. Ne he oa diskouezet, ne he oa fo un DLC evit The Last Crown, c'hoari zo deud mez e pen kenter bla. Yeah. Gret zo bet bruderez evit neuze The Rogue Prince of Persia a zo ar c'hoari var zioren gant Evil Empire a zo dore Dead Cells e bet Prince of Persia a ne he e bet die tizet endro ar c'hoari remake The Sands of Time a oa bet tizet dija daou lasso neuze morvad ne kebe kroget zo ken 300 dioren a dija neus bet daou teaser gant just ur skeudenn. Waouh, bez evo remake Sands of Time a ze oa skrivet daouil c'hwer varnugen neus diskouez evit ur remake. Bah si, ne kebe... Yeah. Enfin bref. Eg evel just kel webet eus... D'abjon j'ai zo dioret mur a draoù var Beyond Good and Evil daou eget remake The Sands of Time. Yeah. Je tu... Tout ce qui est comme ça, tu vas ben Just Dance VR. Pe zo bet un dra dir ben Just Dance VR. Yeah. Ja, dire meus ket liet. Non, mais goude zo bet die un teaser evit un anno al, anno Kansaitek, nous a dremen e Roma. Tu vid a reablijde sevel keriou. Se tu tombes dans ar bez meus notenet, donc un peu strawal de l'art. C'hoari a DLC c'hoari Avatar. Ya, be bez an dra se ye. Travese. Nous netra digredus neve, neus ket bet ar One More Thing. Bah, setu goude ouiarma da he Star Wars Outlaws hag Assassin's Creed hag a zo o c'hoari bras da zon. Yeah. Ah, le nemet Ubisoft an eket vel ar prezegen gwall ar ma zo meur a studio a he e just ur studio hag a zo ouspenn un tom en enkaden Yeah, ekonomikel. Bah, je tu. Ne he bez vo un Nintendo Direct nous on ket. Dans du d'agent GD ve faire zudement, mais drevras d'ar meurs vers Nintendo Direct ne he mat da zun a zeu. Oui, on ket. Pour le coup, bet ar merc'her pe d'ario. Oui, ah ya. Bah, oa ket dir yo. Non. Parce que parce que n'avez ket tu Nintendo avait fait gouest da lardit pe goulz voir Nintendo Direct. Voilà. Chaos. Ket ar galoutse. Kouskoude, mais au tu de la redine ve fait Silksong Nintendo Direct. Yeah. Ya. Ok. Zuron. Sais-tu tout à Gabevo Gamescom ye kreizan nan Mises, tu as su Amzerzo. Jonge ket ne fait drevraz ve miret tout da antraobraz vid ar Summer Game Fest. Jonge ket ne fait kalstrao neve. On a wechouv juste avoir rendu tar el essai ar c'hoario er Gamescom, mais... Ya, pur aro quoi tu es no berenitri, mais chiwas. Sket zan nitriken, chiwas to zon ket. Mais ya. Gwere ket diskuliet traonewe alies pad ar Gamescom. Non, drevraz, ma se vo gwelet skode nou strao a zo bet diskoezet Ja, setu. Ja. Summer Game Fest, quoi. Mat ket traval teus da lar? Pug ar on eus e chouet? Ben non. Bah, me meus laket an toulat traoù barz ma listen Steam meus tra gant tout ze. Ya. Bah ya, gret keus t'en va où dans eus kemeneget die? Non, an daou meus goad vid poen meus goad e stream. Ya. Za oa The Crush House a... An Urtail. Ya. A zo petra an Urtail komzet eus diver eben? Ben non, enfin meneget meus barz a oa bet diskouet barz ar Wholesome Direct. Lardion petae ar c'hoarimañ. Ya, ur c'hoari enklask e Italy gant loanet estum tud, enfin, sieu. Feriz. Ya. Hag ba ya, ben afin e c'hoarier ur bloc'h a zo zoc'het goude ur gwall enfin chomet a za i Vespa
hag ra da enklask bezo da skouer kroget ve gant leronsi, n'oc'h e sikour an dud da glask par zo c'hoarveet. Ur bern tu zo da gomz gant an dud bezañ mignon gante, pesketa, c'hoari fin ur bern traoù zo d'ober gerierdenn d'am soñj, hag sur oac'h tamm e vo un istor brasoc'h quoi. Setu. Ya, mat ker. Te zo vont da brena pas ziomez peus ket kavet dispar an tañva. Gell an tañva n'eus plijet a oar, an zavran vi chen bet adu e pad fe pelloc'h zo ken. Hmm. N'oc'h ya, peuraket. Gwelet rin pegement. Ya, ma se prenivid al levroek. Bah ma zo ur Ma stum zor stum bouest, bouest. just. Ya. Ya, bah, me meus gret eus an tañva meus komzet dija diver ofen, Enotria, Dungeons of Hinterberg, Last Moon, Chiwas, ne ket manet rendro ar urziad ter, Cataclysmo, neus unan al Pipsqueak. A zone doa Metroidvania, daoudé, pixel art, l'er ma vez c'hoari da logo den. A krogede o c'houlzad Kickstarter, er maremañ just a war an tañva zo evit bruda ar c'houlzad Kickstarter. Ok, Ma ok. fel d'or e c'halit ober an tañva a reiñ arc'hant evit rak prena ar c'hoari ma plij d'or. Jonj ket ne rin pugur. Bon, setu Metroidvania d'am jonj e krogant c'est a ben ar fin goude be a bet c'hoariet c'hwec'h aneo bep miz da dizout ma c'hota. Achetu tout ar maremañ e ar Steam Next Fest yen ma fel d'or Ya. tañva c'hoarioù e ar maremañ evit en ober. Prez. Zo kafelout ie a zo ar Steam Next Fest. C'hoari nevet Ah, Damien Mayence di ur wer terren a flippon, evel just. ya. Hag an eus betro, da e se assemblez. Ya. Ya, grotu a d'ober en dro pas ziomez evit gwir. Ne Puis vel grotu c'hoari dre internet tout pez neke posupl proasit an tañva. Ya, mais kaoutchouka, poa sympa. Ya, en catch cop, e ba ur c'hoari gret evit ar catch cop, peogwir en tamm mod overcooked. Ya. Chetu. Mm. Be mat ker. Ba, tu zo kimia di bremañ. Evel just. Non, zo vat. Ya, tu vois en rollon a baden un zon kepegouls. Un dé. ND. Laket vo war YouTube war spenoz ar VOD. Ya. Fromet vo evit lakat war ar fruit podcastou. Chetu neuhe baken ar vechal, la trugaret ave a deut. C'hoari it mard. Setu. Keno.